smile plays like a movie in my mind. Feels like you've always been here in my life. Your voice is like a song I can't forget you, and I never wanna let you go. Saudara Mahfud, saya nikahkan kamu atau saya kawinkan kamu karena saya diberikan kepada ahli waris perempuan yang bernama Dewi Yufita Mahfud dengan mahar 9 kanan bayar tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Dewi Yufita Mahfud tunai karena Allah. Sah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah. So many memories in our hearts. So